Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хъантемыраты Мухтарбегӕн Намысы аллейы байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Фарон не хсӕнӕй фӕхъуыд. Цыдис ыл 83 азы. Цыртдзӕвӕн сӕвӕрынӕн баххуыс кодтой Хъантемыраты минӕвӕрттӕ. Йӕ байгом кӕныны кадджын мадзалы мыггаджы хистӕртӕ зӕрдиагӕй раарфӕ кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн. Уый сын ацы хъуыддаджы стыр ӕххуыс бакодта. Хъантемыраты Мухтарбег уыдис Хъантемыраты Алыбеджы кӕстӕр фырт. Ӕрхъуыды кодта фыццаг ӕмӕ дунейы иунӕг бӕхты театр «Каскадер» ӕмӕ уыд йӕ разамонӕг. Цирчы зындгонд артист, каскадер ӕмӕ бӕхылбадӕг кинойы дӕр бирӕ зынгӕ рольтӕ ахъазыд. Уыцы цыртдзӕвӕн мах сӕвӕрдтам мыггаг кады нысанӕн, уымӕн ӕмӕ уыцы бӕхылхъазджытӕ кад скодтой ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты бӕстӕй уыдоны фӕрцы парахат кодтой Ирыстоны кад ӕмӕ намыс. Уыдон скодтой стыр кад нӕ паддзахадӕн, нӕ адӕмӕн, сног кодтой бӕхылбадыны дӕсныйад.